Anŭn mĕt wa, mĕt ayŏng adơi plơi pla, Jrai New Free mơdah kơ tơlơi yơh tơlơi kơ ană ƀuôn sang, mơ̆ng tơña Dega ta ră anai hmâo mơta lu kơ tơlơi rơngot hning, laih dơ̆ng hmâo lu kơ tơlơi mơak kơ ta pô mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn tơlơi ta hơdip lŏn ala anai tơlơi ƀu hmâo ôh ta tơnap nao. Hmâo tơlơi tơnap, hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi hia, laih hmâo tơlơi čuh lum. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng tlaih čun, abih bang bruă kơmơi dŏ anih čưh čar Thái Lan, kiăng tơlơi yơh tơlơi, abih bang bruă yua hăng tơlơi lŏn ala, yua hăng tơlơi đaŏ, mĕt wa. Yua anŭn grăp blan, kơ lăm sa blan ta klâo blư̆, pă blư̆ ta nao čŏng sai dêh. Nao họp tơpul mă bruă, laih dơ̆ng kiăng čuh lum kơ mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang ta, tơlơi pơhing kơmơi anai mŭk tui ôh. Anŭn yơh ayŏng adơi đa đa tơña hiư̆m pă lĕ đa ih mơdah hmâo lu wĕ video pơ đa ƀu hmâo ôh. Anŭn kâo khăp pap abih bang ayŏng adơi plơi pla ƀing ih sem lăng tơlơi video kơmơi mơdah. Biă mă ñu mơi kơ mơdah hăng tăm lăm sa hrơi, klâo blư̆ pă blư̆ mơi đĭ. Samơ̆ mơi ƀu hmâo mông ôh ayŏng adơi ah, plơi pla. Yua dah lu gun tăk bruă. Yua dah đuaĭ pô, đuaĭ nao pơdih anŭn, đuaĭ nao anai ƀu hmâo mông ôh jing. Anŭn kơ tơlơi tŭng klông kơmơi yơh tơlơi ruă ruê kơ mĕt đa ayŏng đa adơi tơlơi čang rơmang kơ bruă kơ ta pơ anăp. Tơlơi hơdip ta rơla anŭn khŏm hmâo tơlơi čang rơmang. Tơdah ta hơdip ƀơi lŏn anai mĕt wa, ta hmâo čang rơmang, khă dah ta dŏ sang krư̆ mơnă ta kiăng hmâo tơlơi tơbiă. Tơlơi rơngai. Ta dŏ plơi pla dih ta kiăng hmâo tơlơi hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Ta pla pơdai ta čang pơdai, pla kơtar čang kơtar yơh. Ta dŏ čar arăng, ta kiăng čang rơmang, kiăng lŏn čar ta rơngai. Yua anŭn ta dŏ. Yua anŭn dua čô ayŏng adơi kơmơi tơlơi yơh tơlơi anai lĕ mơnuih Yuan ră anai lĕ. Hơnai ñu ƀu thâo tơngă ôh ră anai, hiư̆m pă ñu mă. Ñu mă ană ƀuôn sang ta pô ayŏng adơi ah. Pơčut dăng ta pô. Samơ̆ tơlơi anai tơdah ta hmâo lăng pơñen ôh kơ hơdră ñu ngă ta rŭng tăm ih dêh. Wơ̆t ih hăng kâo ta rŭng tăm yơh. Tăp năng ñu pơčut hĭ kâo lĕ. Tăp năng ñu pơčut hĭ ih lĕ. Dua ayŏng adơi ta pơăl lĕ pơčăm yơh. Kiăng anŭn ih lăng ƀô̆ kâo, kâo kăn lăng ƀô̆ ih lĕ mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai, mơi mơtă kơ abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang. Mĕt wa khŏm dŏn, brơi ih thâo pơñen abih bang bruă hơdră Yuan mơ̆ kĕ ñu ră anai. Ñu plư ih ƀu dưi, ñu plư ană ih. Ñu ngă ih ƀu dưi, ñu ngă ană ih. Tui anŭn. Ih ƀuh Yuan tơpul ñu sĭ krem anŭn. Ñu anai ƀu anai sĭ ôh ƀing tha dih, anai yơh. Ñu thâo tha kơ ƀơ̆ng krem ñu lah. Ñu biă anai čơđai anet tui ngui lŏn anŭn ñu biă ƀơ̆ng krem ñu. Ñu nao kơ yuh kreng ƀơi anŭn yơh. Mơguah ta tleng, tlam ta tleng. Pơ đai kơ thâo pô kơ hao ƀơ̆ng mih ăt ƀơ̆ng yơh. Hia yơh. Ĕt mih ma anŭn mă ih blơi yơh anŭn yơh. Tha anŭn kar kaĭ mơ̆. Ñu pơčut ƀu dih ƀu dih ƀu dih ñu plư ană biă dơ̆ng ră anai. Hlơi ñu plư ană biă, hlơi ană biă ră anai. Yua anŭn ană biă ră anai mơsĕ tui mơi anai yơh mơnuih tị nạn anai. Pă plơi dih ƀlai ƀing ngă asâo Yuan ƀing ƀun ƀin mơ̆ tui ngă công an hơnai. Ñu lĕ ngă sếp yơh đa. Anŭn hmâo sang ră ôh lah. Lớp 3, lớp 1, lớp 2 anai ngă chủ tịch yơh đa, đa ngă trưởng công an yơh đa. Tăp năng čih hră, boh hră ka ƀu wil lah. Boh hră čih ô ka ƀu wil ôh. Čih anăn pô ñu kăn thâo lơi. Samơ̆ ngă công an ƀơdah. Ñu mă điều tra ayŏng adơi ta, ñu mă ană ƀuôn sang ta yơh. Ƀing ñu anŭn mơsĕ hơđeh yơh. Arăng plĕ ană krem hiăp ƀing glăk mơhao lĕ. Yua anŭn ră anai brơi mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ brơi ih pơñen thâo klă ƀing mĕt wa khŏm dŏ ƀing rơgơi, thâo hluh kơ bruă anŭn čar, thâo khăp kơ mĕt wa khŏm dŏ ta. Yua anŭn kâo tơña ih biă dêh ah, kơ tơlơi anai lĕ anai ñu kâo kơ ruai kring kâo mơ̆ kơ anai hŏ. Ka ƀu thâo kah kring, kơ tơlơi krong pa ih dih pơ anai ai hmâo mơ̆ hă mơsĕ anŭn. Ih ƀuh lah. Ƀuh bơni kơ abih bang mĕt wa, amĭ ama, adơi amôn ƀuôn sang, tar ƀar mơnuih lŏn ala. Anai hrơi lơ 3 blan 12, anai tơlơi hrơi blan sô, thun sô keo yơh, thun mrô sơdrôh yơh. Anai tơlơi ƀuh bơni kơ abih bang ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŏn. Anai čang ta khŏm thơ rơ kơ ayŏng adơi kơmơi, rĭm hrơi mông. Samơ̆ rĭm hrơi mơ̆ hmâo đĭ ah, hmâo mơ̆n mơ̆ bruă. Hmâo gun hĭ. Ayŏng adơi kơmơi hmâo tơm tơm ah. Sa hrơi anai mơ̆ kơ kơ mŭt lah. Hrơi anai hrơi 7. Jing mơi mthưr. Dah kring, pơjơ̆ sa kring gah lĕ pơjŏng lĕ. Mă kring kơ tih gơ̆m sĕ sa yơh. Mơ̆ng ƀing thâo ƀai mơ̆ kơ lĕ yơh mă tiền gah khô kơmơi anŭn. Đại học Đà Nẵng ñu lah. Gah Đại học Đà Nẵng ñu. Tiăm gah mă bruă kơ lĕ. Mă bruă. Mă ƀing ih khôi mơ̆ tĕt mơnô anai, anai kơ mơ̆ anŭn. Mă ƀing ih kriu pơthâo, yơh anai tih anŭn, anai ngă công an xã. Ngă công an xã anai ngă. Krăp ƀôn sang yơh. Krăp ƀôn sang anŭn, arăng brơi mơ̆ mơ̆ nôm drong anŭn yơh. Tơmơ̆ yơh. Arăng brơi yơh, prăk kăk ƀĕ anŭn lĕ Yuan thâo čeng yơh lĕ. Pơk sang ƀing mơ̆ lôi lĕ. Tŭk sang tĭ mơ̆. Tŭk sang tơhma mơ̆. Tŭk sang anŏ Ơi yă mơ̆ng đưm mơ̆. Ta lĕ arăng thâo čang thâo khăp kơ ta ƀuh yơh, sai sang tơng kơ ta, sang lao kơ ta. Brơi dih đĭ, brơi dih jip kơ ta. Pin mơ̆ lĕ, ta mơ̆ yơh. Arăng plư mă lợi dụng mă tơnăn arăng nao krao kơ rôm mơ̆, nao krao mơ̆. Arăng nao krao hma dih anai ñu ngă, nao krao mơ̆. Anŭn anai ñu ngă, anŭn wĭt brui brui. Ƀu hmâo anŭn brui, anŭn brui pơyua ană čar anŭn. Yă. Pơyua ană čar anŭn, anai ƀu ruă ƀing pô kơ mơnuih tơpă sĭt kơ anŭn. Anŭn yơh. Arăng nao mă arăng tơña kơ, hmâo, hmâo arăng čap pi, pi, hmâo, hmâo, hmâo tơ anŭn. Ñu brơi čar arăng pơtĕt mơ̆ ñu. Arăng sơngă mơ̆ kơ ñu tơ hrơi. Yua sa čô tơ mơnuih tơpă, yua ta anŭn. Anŭn yơh. Arăng ngă, wơ̆t ñu hơi tơ hrơi arăng ngă mơ̆. Samơ̆ lăng năng, arăng lĕ mơnŭ blôm, mơnŭ pon lĕ. Arăng ngă mơnŭ tlê kơ. Anai kơ lĕ pih păng kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Lui pih yơh, rai pih yơh. Lĕ čang hơduah tơlơi rơgơi kơ nao tơmơ̆ yơh lĕ, tơmơ̆ yơh. Ƀing gơ̆ met wa thâo tơlơi đaŏ, tơm blang tơlơi jơnum anai dih anŭn. Pơ̆ng ană krê gơ̆. Brơi ñu hơduk thâo yua, thâo anai dih anŭn lĕ đa lu mơ̆ mơ̆ lĕ đa, anai run đaŏ, anai run anŭn arăng čăm ƀing arăng eo anai nao. Thâo lui thâo hơi. Anŭn tơlơi ñu lĕ kơ ană ƀôn sang kơ mơnuih plơi pla. Anŭn yơh. Pơ ñu hơi lĕ, Yuan kơ lĕ kơ ta pơčot pơsur kơ ta anŭn, ñu hơi lĕ ta čơrai tơ̆ng ñu hơi. Hmâo tui Yuan tơ̆ng mơ̆. Pơ Yuan pơkơtral kơ Yuan mrâo, anai Yuan trôn anŭn. Yuan pơčot pơsur mơ̆ Yuan mơ̆. Anai tơlơi pih păng prăk ƀu mĭn kơ ta pô, anai ta či. Mơ̆ arăng anŭn. Anai pih păng đa met wa khŏm tuan ăt rơkơi mơ̆ đa. Lĕ ană mơ̆n tơ mơ̆n ƀôn sang ta lĕ ƀu khăp anai hrơi, tơm blang anai hrơi. Mơ̆ arăng pơčot pơsur anŭn krao hơi ană plơi pla ta. Ta ƀuh tơ ih anŭn. Ƀu djơ̆ sa čô ƀuh ƀôn, tar ƀar lŏn ala, tar ƀôn yơh. Yuan dăp tơ brơi pih čơđong gơm. Anŭn tơlơi arăng lĕ đòi čơđong gơm. Ƀing anai, ƀing čơđong gơm anŭn. Wơ̆t ƀing đaŏ lĕ anŭn đaŏ kơ Ơi Adai lĕ. Arăng dăp tơ brơi anŭn tŭ krao ƀing đaŏ tơ̆ng. Mơ̆ tơlơi pơhiăp kơ tơ̆ng. Mơ̆ tơlơi hiăp kơ tơ̆ng. Yơh, yơh. Anăm brơi anăm phaih brơi. Anŭn tơlơi čơđong gơm. Dua tlâo tơ̆ng đa lĕ ngă mục sư. Anai ngă mục sư. Arăng mục sư arăng gir bĕ arăng, tŭ bĕ arăng. Arăng thâo krăn kơ ta pô, arăng thâo krăn kơ lŏn ala ta pô, tơlơi đaŏ ta pô. Tơlơi đaŏ hmâo tơlơi mơtlaih, kiăng ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Pơ anai lĕ hmâo tơlơi đaŏ lĕ mơ̆ ngă mục sư lĕ krao ƀôn sang tơ̆ng lĕ. Tơlơi anŭn kơ ƀuh lu lah. Biă sa čô, đa truh čar Mi, đa lĕ nao mục sư dưi truh hyu. Ih ƀuh hlơi ten brơi, hlơi brơi dưi nao. Tơlơi đaŏ arăng lĕ mục sư anŭn, tih tlan lah dưi truh čar arăng kơ ƀăn. Anŭn yơh. Tŭ tơlơi tơnap, tŭ tơlơi ruă lah, tŭ tơlơi tih tlan lah. Pơ anai lĕ mục sư dưi tŭ pơ čar arăng lĕ, nao krao pơ čar arăng lĕ. Tơlơi blang tlang kơ ană plơi pla ƀuh lĕ. Tơlơi anŭn kơ ƀuh. Ngă ƀôn sang ngă kơ̆ng lian ka ƀu djăp lĕ mơ̆n, nao pơ Mi, ngă kơ̆ng lian pơ Mi dong. Ngă kơ̆ng lian pơ Mi, ih ƀuh tơlơi anŭn. Pơ tơlơi đaŏ mơ̆ng Mi, biă anai ngă kơ̆ng lian pơ Mi dong. Anai kơ lĕ rơngot kơ yơh, ƀôn sang ta yơh. Brơi pih păng met wa khŏm tuan ta dah. Ƀing gơ̆ kơnao kơnăk tŭk čar, čar taih, čar Mi, čar Prang. Pơñen lĕ kơ triă anŭn. Arăng dăp tơm triă anŭn. Tơlơi anai Ơi Adai ƀuh lah, Ơi Adai thâo lah. Samơ̆ ka ôh, ka ƀu ôh. Mơ̆ng anai tơlơi pih păng ană plơi pla ƀôn sang ta. Khŏm răng, khŏm weh. Tơm mơ̆ dong ôh, tơlơi arăng mơtă mơtă arăng tơm ƀơi ta. Anŭn yơh. Tah lĕ dŏ thŭn ƀơi hrơi pă, ƀăng ta čang nao lĕ. Ƀu ƀing ta mơ̆, ƀu lăn plơi pla ta mơ̆, lăn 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 tơm ngư ta mơ̆. Ƀu tui lĕ arăng pơjing hlâo lah. Anŭn yơh. Arăng čang, arăng dŏ pơ ta, arăng lợi dụng anŭn, arăng lợi dụng ta. Lợi dụng lŏn ala ta anai, kem tâo ta anai. Kăn areng ta anai, hlŏm nong ta anai. Anŭn yơh. Meh ta, meh abih anai, hrăp lĕ arăng mčot truă ta anai yơh. Pơngă truă ta yơh. Anŭn yơh. Ƀu tui ƀơi thŭn ƀơi hrơi pă. Arăng ñu thâo ƀơi lah, lu tui ñu čơwit lŏn ala ñu lah. Ñu lĕ, ñu ngă pơdjăp, anai djăp năng, lĕ djăp mơta, ñu phrai ta abih, dram gơnam ta abih, mơnuih mơnam ta anŭn. Ñu wĭt lĕ ñu, ñu pă ñu nao ñu, mĭ mơ̆ kơ ñu dong lĕ ñu lah. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn. Pơ Yuan lĕ kơ hmâo lŏn ala pơ Hà Nội dih. Yuan hmâo lŏn ala. Pơ ta lŏn ala pơ Hà Nội dih lĕ. Lah. Anai tơlơi, anai tơlơi rơngot. Anŭn anŭn ta hmâo anŭn ta lĕ. Yua mơ̆ ta hmâo kơ ƀôh čăm, yua lĕ mơ̆ kơ lĕ anŭn, brơi thâo plih, thâo dơi. Lăng brơi kơ ană plơi pla ƀôn sang ta, arăng tŭ krư̆ mơnă anŭn. Lĕ tơm tơlơi kơ ƀuh hơkâo anai kâo čang kơ UN Liên Hợp Quốc quốc tế, kơ djru ƀing tŭk sang krư̆ mơnă. Tơnap tlih ruă tơnap anŭn. Lĕ anŭn pih păng met wa khŏm tuan ta tŭk čar Mi čar Prang. Thŭn anai thŭn mrâo, hrơi blan Noel anai. Thŭn kiăm thŭn Noel lĕ. Čê Noel yơh. Rơngot hning mơ̆n, hơdơr lĕ ƀing pih păng ană plơi pla ƀôn sang ta. Tơlơi ruă tơnap tlih tlan čang kơ Ơi Adai kiăng djru ba, mtlaih kiăng ba. Anŭn yơh. Wơ̆t kơ ƀing tŭk mơ̆ng sang čar Thái Lan anai hmâo mơ̆n, hmâo tơlơi lu lu mơnă ƀôn sang lĕ kơ mơi kơ mơak mơ̆n anai. Ngă kơ đua em lah, arăng lĕ mă mơ̆ng kơ mơai ƀôn sang. Anŭn yơh. Yang tơi. Đa krư̆ mơ̆ ană plơi pla ƀôn sang mơ̆ ană mơ̆n mơ̆ kơ đua kơ tăp bơt lê mơ̆n. Yơh tŭk Việt Nam tơm lah, hơi lĕ mơ̆ kơ mơak lĕ mơ̆ kơ Nô, ček yơh tao ơ lĕ, ƀơ̆ng huă mơak ơ dŏ pơ dih mơ̆n nô yơh. Mơ̆ kơ đuaĭ kơdŏp lah. Anai, mơ̆ yơh mơ̆ kơ đuaĭ mơak anai, yơh mơ̆ kơ đuaĭ mơdrŏng anai, yơh mơ̆ kơ đuaĭ rơgơi anai. Mơ̆ kơ duah kơ wơh, rơkâo kơ UN Liên Hợp Quốc, kiăng djru ba, lăng ba, čem rông ba. Mơ̆ kơ hrăm anai, mơ̆ kơ tơmơ̆ pơdŏ, mơ̆ sang dŏ mơ̆n. Mơ̆ kơ rơkâo kơ abih bang met wa khŏm tuan tar ƀar lŏn ala, mơ̆ tơlơi gơgŏp lăng ba ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Wơ̆t kơ mơi kơ mơnai, mơ̆ čang mơ̆ tơlơi gơgŏp, đŏm tơlơi tơlơi rŭng truh ôh. Yơh, yơh. Thŭn sô kơ thŭn mrâo truh anai, čang kơ mơ̆ tơlơi mlih, ƀing mơ̆ čang mơ̆ tơlơi gum gŏp anai hrơi. Čuh lŏm nao rai. Khăp pap nao rai. Gring ba nao rai. Tơlơi anŭn kơ ƀuh kâo duah. Kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ah, bơni abih bang tui ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun kơ tơlơi ră ruai, brơi kơ ană ƀôn sang thâo răng, hmâo khŏm hmâo tơlơi čang rơmang. Ta hơdip anŭn ta ƀu hmâo tơlơi čang rơmang jing ta đuaĭ đač yơh. Yua hơget lĕ kơmơi kiăng lĕ anŭn ta hmâo čang rơmang ôh, tơlơi truh kơ ta tăm tañ tăm yơh, tơlơi ta rŭng, tơlơi ta kiăng ngă kơ drơi ta pô anai yơh. Tơdah ta hmâo tơlơi čang rơmang, ta ƀu kiăng ngă kơ drơi kơ ta pô, ta lĕ, laih dơ̆ng ta kăn ăl lĕ, pô hlơi ñu kiăng pơhiăp sat kơ ta. Yua ta hmâo tơlơi čang rơmang. Yua anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang ƀôn anih ta jĕ, mơi dŏ anih ta ƀôn kơbưi. Mơ̆ng čar Thái Lan, đung hyu tơlơi yet lĕ tar ƀar anih ta ƀơi plơi. Mơi hơ̆k mơak met wa ayŏng adơi ƀôn sang ih sem lăng kơ mơi mơđung ruai anai Jrai New Free. Hmâo mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng rơkâo khăp pap mơ̆ng tơ ih, tơdah ƀing ih sem lăng kơ mơi ruă ruai ka ƀu djơ̆ ôh, laih ta ka ƀu tŭm num ôh, rơkâo tơ ih čih hră tơgŭ, laih mơi hmâo mơnit mông mơi laĭ glaĭ, laih dơ̆ng brơi tơ ih mơkah pha lu mơnuih thâo kơ tơlơi pơhing grăp hrơi mông anai. Bơni abih bang.